Pemirsa, ratusan warga desa Sumber Brantas, Kota Batu, Jawa Timur mengungsi akibat terjangan angin kencang bercampur debu yang melanda desa mereka. Angin datang dari lembah Gunung Arjuna membawa material debu pekat. Di Sleman, Yogyakarta, Gunung Merapi meletus mengeluarkan material vulkanik setinggi 1.000 meter. Angin kencang yang membawa material debu berwarna coklat ini terjadi di desa Sumber Brantas, Bumiaji, Kota Batu. Angin bercampur debu tersebut terjadi sejak Minggu dini hari. Selain desa Sumber Brantas, angin juga menerjang dua desa tetangga, Desa Sumber Gondo dan Tulung Rejo. Atap sejumlah rumah warga di kawasan Sumber Brantas mengalami kerusakan, sebagian jatuh tertiup angin. Sedikitnya 240 warga mengungsi karena takut jika angin tersebut kembali menerjang desa mereka. Mereka yang mengungsi adalah wanita, orang tua, dan anak-anak. Sementara sebagian besar warga desa Sumber Brantas memilih bertahan di rumah masing-masing. Ada sekitar 240. Ini atas inisiatif sendiri. Sebetulnya BPBD belum merekomendasi karena hasil pantauan kami masih dalam level yang aman. Tapi mungkin karena merasa trauma, Pak yang di sini itu di usia rentan, anak kecil, ibu-ibu sama orang tua. Sementara itu, Gunung Merapi di perbatasan Jawa Tengah dan Yogyakarta Minggu siang meletus mengeluarkan material vulkanik hingga 1.000 meter. Akibat letusan, sebagian kota Magelang terhujani debu vulkanik. Status Gunung Merapi berada di level 2 atau waspada dengan radius aman 3 km dari puncak. Dari Malang, Jawa Timur dan Sleman, Jawa Tengah, Tim Liputan iNews melaporkan.